Yan yung itlog nila guys. Yan. Pagkakawalan natin tong huntsman, baby huntsman guys. Yun, pati na yung mother nila. Yun, pagkakawalan na natin. Yan yung itlog nila guys. Yan. Yun guys, pagkakawalan na natin yan. Yan, so napakawalan na natin yung baby huntsman guys. Yan. Yung pigs niya, nag-molt na sila guys. Yan, nandiyan na sila. Oh, yan. Oh. Sana lumaki kayo. Oh. Kayo. Oh, pakarami kayo huntsman. Yan. So, hanggang dito na lang mga Cardi Spider. Bye bye. Mama chuchuk.